ТкъайесгӀалгӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайратера ду хӀара, АллахӀ реза хуьлийла цунна. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: من غدا إلى المسجد أو راح, мила валахь, Ӏуьйранна я де чекхдолчу хенахь маьждиге ваханарг, фарз ламаз дан вахана хуьлийла, я суннат ламаз дан, я Ӏилма Ӏамо вахана хуьлийла. أعد الله له في الجنة نزلا. АллахӀа цунна ялсаманехь хьаша да вуй, цуьнан кечдеш долу хӀума кечдо цунна. Даарш, маларш хуьлийла иза, я цхьа меттиг хуьлийла. И кечдо цунна كلما غدا أو راح, и хӀоразза Ӏуьйранна де чекхдолчу хенахь маьждиге мацазза воьду. ХӀокху غدا аьллачохь лууш дерг, и Ӏуьйра ламазан хан тӀера делкъа хан тӀе кхаччалц йолу хан ю. ТӀаккха راح аьллачохь суьйранна йолу хан ю, тӀаккха Ӏелам наха кхин а делкъа хан хиллачул тӀаьхьа йолу хан ю аьлла. Оцу юкъа догӀуш, делкъа ламаз, тӀаккха малхбуза, тӀаккха маьркӀажа, пхьуьйра, даже цунна тӀаьхьа йолу хан, Ӏуьйра ламазан хан кхаччалц йолу хан ю аьлла. То есть и муьлххачу хенахь хьо маьждиге вахчий, АллахӀа хьуна хьаша дина кечдеш долу хӀума кечдо аьлла ялсаманехь. متفق عليه, хӀара хьадис Бухари, Муслима сахьихь хиларехь барт хилла хьадис ду.